UWF ユニバーサルプロレスリングの旗揚げ2周年記念を飾るグランエストレージャー92、メキシコ UWA、EMLL、そしてアメリカ GWF から選び抜かれた豪華トリオ6チームが参加し、好プレー、珍プレーの続出で素晴らしき6人タッグの祭典を繰り広げたのだった。Konnichiwa, dos caras des. Hijo del santo des. En este video van a poder ustedes admirar a todos los luchadores mexicanos que tenemos renombre internacional en todo el mundo. La mejor lucha libre mexicana está aquí en Japón con las máximas estrellas de México. Con mucho cariño para ustedes. Lucha libre Otanoshin de Kudasai. ¡Vámonos! Lucha Festa ともいえるトリオの祭典グランエストレージャー92に参加した6チームはそれぞれ強烈な個性を披露してくれた。それでは各チームごとに紹介してみよう。トップを飾るのは唯一 EMLL から出場するご存知ロス・ブラソス。かつては UWA 世界トリオ王者でエルトレオの看板エストレージャーだったが、現在では EMLL に舞台を移し超人気者となった。ユニバーサルでは爆笑ルチャばかりが強調されるが、その実力は本物中の本物。今ではユニバーサルのリングでしか見られない UWA 勢との対戦は注目の的だ。¿Qué tal amigos de Japón? Nos da gusto volveros a saludar para seguir demostrando por qué los brazos son el mejor tiro del mundo. Además, estamos contentos por estar otra vez por segunda ocasión.De estar festejando con esta empresa su aniversario. Qué bueno que los brazos siguen estando en Japón con esta empresa y seguiremos siendo los mejores, tanto en la empresa de lucha libre aquí en Japón como nosotros, el mejor trío de México. Los brazos. Pero así es, amigos. Es gracias al apoyo que todos los amigos japoneses nos han brindado. Ojalá y nos sigan apoyando porque los brazos van a seguir dando lo mejor de ellos para ustedes, nuestros amigos japoneses. Domo arigato. Ush.現 UWA 世界トリオ王者のロス・ミショネロス、エル・シグノ、ネグロ・ナバーロ、ブラック・パワーの3人が日本でトリオ初結成。数々の合体殺法を生み出し、メキシコにトリオブームを巻き起こした伝説のチームだが、ブラック・パワーの加入でさらにパワーアップ。親父人気のシグノ、百戦錬磨のベテランネグロ・ナバーロ、トリオの奥深さをまざまざと誇示してくれた。Muy buenas tardes, los saluda uno de los integrantes de los Misioneros de la Muerte para venirles a mostrar estos cinturones que tuvimos el honor de ganar en el Toreo de Cuatro Caminos el domingo anterior. Y quisiera hacer una felicitación hacia la empresa que nos hace el favor de traernos. Quisiera que me hiciera el favor de acompañarme el señor Shima aquí presente para poderle darle un abrazo en felicitaciones. Por favor, señor, ¿me permite? Por favor.Porque se cumplen 2 años de la empresa y lo quiero yo felicitar personalmente por el aniversario. Bien. Hola amigos, les habla el signo, otro integrante de los Misioneros de la Muerte. También lo acaba de decir mi pareja, acabamos de ganar estos cinturones y yo sigo siendo el campeón mundial semicompleto, también de la UWA. Y también quiero hacer la aclaración de que quiero felicitar al señor Shima por lo mismo de su segundo aniversario y que esta empresa siga trayendo más mexicanos para que nosotros también vengamos a demostrar lo que es la lucha libre mexicana. Muchas gracias. Quiero saludar a todo el público japonés y desearles que vengan a ver la mejor lucha del mundo. Que no se pierdan por nada ver aquí a los misioneros y a todos los que traigan la empresa, que es demasiado importante. Gracias.ルチャドールを超えたルチャドール、現 UWA、WWA 両世界タッグ王者のエル・テハのシルバーキングのロス・カーボーイズと、
殺人医師2世ドクトル・ワグナー・ジュニアが再びユニバーサルのマットで合体。豪快無比のパワーを誇る林彪とルードの変則トリオだが、そのファイトぶりは日本で絶賛される実力派。またまたユニバーサルの歴史にベストバウトを残してくれるに違いない。Aquí estamos otra vez. Vean, los Cowboys, junto con el Dr. Wagner, vamos a ser los ganadores de este torneo, porque nosotros somos México, y México es el número uno, Tejano. Somos los número uno. Ahora con el Dr. Wagner de nuestro lado, ya lo vieron ustedes, nos acoplamos a la perfección, y en este torneo de tríos vamos a ser los número uno, y arriba México, señores. Y lo que dice el Tejano, tengo que reforzarlo porque yo les voy a dar un aliento para ellos, ya que hemos demostrado que nos hemos acoplado bien. ¿Por qué? Porque somos el mejor trío y representamos lo mejor. ¡Us!全シリーズで結束を固めた UWA の人気輪票グラン・ハマダ・ドス・カラス剣道組。ユニバーサルの音帯ハマダが2度目のシリーズ登場となるドス・カラス、そしておなじみひょうきんパフォーマンスの剣道を巧みにアシストし、チームプレーに徹すればこれほど魅力的なトリオもあるまい。どうも、今回はですね、4人のトーナメントマッチでね、もう前回はもう本当に剣道と組んだようなタッグを取ったんですけどね、本当に6時間ですか、でまた取られてしまって、もう本当に今日はこの3人でね、もう絶対にもう優勝するように頑張りますから、よろしくお願いします。Esta tercia que estamos formando hoy, Kendo y Hamada, yo creo que es una de las mejores tercias que están dentro del torneo, ya que hay experiencia y hay juventud, experiencia de parte mía aquí en el Japón, que siempre me han apoyado. Yo creo que podemos salir triunfadores en esta ocasión. Gracias. No seremos los mejores, pero sí les vamos a dedicar lo que ustedes se merecen, el público, con un gran luchador como es el Gran Hamada, dos caras y un servidor que le habla, Kendo. Vamos a tratar de sacar un triunfo hacia adelante.聖者2世エル・イホデル・サンドとインターコンチネンタルタッグ王者のパニッシュ&クラッシュがトリオを結成。ベテランチームと真っ向勝負を挑むが、チームとしての新鮮さではピカイチ。パニッシュ&クラッシュの連携プレーにサンドの神通力が加われば、新しいユニバーサルの売り物となることは間違いない。¿Qué tal amigos japoneses? Nuevamente aquí con ustedes, con el gusto de siempre, en este estupendo torneo de tríos. Vengo muy bien acompañado con Bulldog y con Kuri, dos excelentes luchadores de este país que llegaron a México y convencieron al público mexicano. Me siento muy satisfecho de formar tercia con ellos y espero que ganemos ese torneo de tríos. Muchas gracias. Santo va a patrón de Champions. Su brazo hacemos Cowboys de Boca.誰でもいいです。チャンピオンだけが座るよね。もう優勝狙っていきますんでね。なあ、OK。オカマトリオ、ロス・エクソティコスの代わりに緊急参加となったライトニングキッド、ジェリー・リン改めダイナミック・リン。初来日のリッキー・ロケットの GWF 代表トリオ。ルチャの技術をマスターするアメリカ軍団だが、そのはちゃめちゃで思いっきりの良い破天荒なファイトは、ルチャドールたちにとっては異次元の存在だ。アメリカンパワーの維持に期待が大きい。UWA Six Man Tag Tournament. We came to the Pearl of the Orient to meet interesting people.And to hurt them. Ha! Tell them, dynamic! That's right, and we don't care who gets in our way, whether it's Punish and Crush, Kendo, Gran Hamada, Los Brazos, we don't care, we're walking over everybody. Right, Lightning? Yeah, and Los Brazos, if your fat ass is getting our way, we're gonna kick your ass too! ルチャリブレの醍醐味は6人タッグにあり、今シリーズのハイライトといえる
ユニバーサル最強トリオ決定リーグ戦は、以上の6チームによる激しい星争いにより一番強いトリオを決める大会だ。それでは主な公式戦の模様をダイジェストでお届けしよう。開幕の第1戦となったパニッシュ&クラッシュ3徳組対アメリカ組の対戦。メキシコ、アメリカ、日本とそれぞれのスタイルが絡まり合うだけに、ユニバーサルでしか味わえない試合を展開してくれた。抜群の跳躍力を生かし巧みな攻撃を見せたアメリカチームだったが、両軍トペの乱れ打ちとなったところで、最後は混戦をついてブルドック KT がダイビングヘッドバットでロケットをフォール。幸先の良い1勝目を挙げた。日本でしか実現しないロスカーボーイズとドクトル・ワグナー・ジュニアの肉弾パワートリオと新生ミショネロスが対戦。以前はミショネロスのメンバーだったテハノとシグノ・ナバーロの絡みは見ものだ。20分を超えた熱闘だったが、シルバーキングのムーンサルトアタックを返したシグノが18番のエル・ヌドでギブアップ勝ち。二冠王に輝くシグノの底力と執念を見せつけた。いきなり開幕戦から本命同士の対決、フラン・ハマダ・ドスカラス剣道組対ロス・ブラソスの公式戦が実現。どちらのトリオがチームプレーで上回るか。
対昇格の浜田がプラタの肉弾ダイビングプレスを食いバンチキュース。スペルコルキーの実力を存分に見せつける会心の勝利でブラソスが優勝に向かって大きく前進した。第2戦は大阪府立臨海スポーツセンターで行われ、大本命ロス・ブラソスがアメリカンパワーと激突。これぞメキシコ対アメリカの超異次元バトル。しかし意外な展開が待ち受けていたのだった。とんだ大番狂わせが起きた。プラタのダイビングプレスがオロに誤爆し、まさかと思われた兄弟同士打ちによるフォール負け。これにはブラソスも唖然としたが、アメリカ勢の健闘を潔く称えたのだった。ロスカーボーイズとパニッシュ&クラッシュのライバル構想が公式戦にまで持ち込まれた注目すべき一戦。ドクトル・ワグナージュニアもカーボーイズに刺激され、スーパーパワーにさらに拍車がかかる。相手に全くと言っていいほど攻め入る隙を与えなかったロスカーボーイズ・ワグナージュニアのトリオ。そのスピードあふれるパワー殺法で圧倒し、ワグナージュニアがタイガードライバーでクーリーをホール。優勝候補の一角として名乗りを上げた。 UWA のマットでは定番カードとなっている浜田組とミショネロスの対戦。剣道とシグノがファンの人気を二分したが、結果はいかに。優勝にはもう後がない浜田組がハッスルプレーを展開。最後はドスカラスがケブラドーラコンヒーロでナバーロを破り、仕切り直しの発進となった。 GWF 代表トリオに対してアメリカンプロレスで臨むロスカーボーイズとワグナージュニア。ユニバーサル3度目の進出となる歯型スターレンは超満員に膨れ上がり、ファンが一体となってルチャをエンジョイした。
世界に通用するロスカーボーイズとワグナージュニアのチームは秘密兵器3人合体のカーボーイクラッチでロケットを KO。 ルチャドールの強さを GWF トリオに嫌というほど思い知らせた。マニアが選ぶ一番の推薦カードといえばロス・ブラソス対ロス・ミショネロス。トリオブームの元祖ミショネロスとそれを後押ししたブラソスの対決に博多っ子も狂気したのだった。一度は両者リングアウトとなったが、引き分けなしのルールにより延長戦が行われ、またしてもプラタがダイビングプレスを爆発。 EMLL トップルチャドールとしての自信をみなぎらせた。今大会屈指の好カードである浜田組対三戸組の対戦は興奮の博多っ子をさらにオーバーヒートさせた。ユニバーサルでしか見られないドスカラスとサントの対決は見逃せない。
激しい攻防の末、サントがコーナーポストからのトペ、そして18番のカバージョで剣道からギブアップ勝ち。浜田とブルドッグ KT の激しいファイトは公式戦を意義あるものにさせた。公式リーグ戦全試合を消化した結果、浜田組、ブラソス、サント組、カーボーイズ組の4チームが3勝2敗で同率首位。大荒れとなったリーグ戦は4チームによる王者決定トーナメントで決着をつけることとなった。3月11日コイントスにより準決勝としてサント組対カーボーイズ組、浜田組対ブラソス組が決定した。準決勝第1試合では因縁のサント組対カーボーイズ組が激突。公式戦では全くいいところがなかったサント組だけに雪辱戦ともいえる戦いとなった。
一進一退の白熱戦となり、1本目はパニッシュ&クラッシュがスーパーパワーボムで、2本目はテハノとシルバーキングがクーリーをカーボーイクラッチで仕留めたが、3本目は両軍による大空中戦の末、サントが天下の宝刀カバージョでワグナージュニアを破り、まずは決勝進出を決めた。続く第2試合では浜田組とブラソスが開幕戦に続いて対決、両チームとも大会の本命とされていただけに譲れないところだ。
開幕戦でブラソスに手痛い敗北を喫した浜田組だが、1本目はドスカラスが鮮やかなダイビングボディアタックで、2本目はプラダのダイビングプレスに剣道が抑えられたものの、3本目は浜田がハッスルし、ミサイルキック、ブレンバスター、バックドロップの波状攻撃でプラタを撃破。横浜の借りを返すとともに優勝に向けて一歩前進した。4チームが同率首位という激しいデッドヒートが繰り広げられた最強トリオ決定リーグ戦だったが、最終的に残ったのはグラン浜田、ドスカラス、剣道の人気トリオとパニッシュ&クラッシュ、エル・イホデル・サントの2チームだった。3月9日博多大会では三徳組が勝利を飾っているが、決勝ではどんな結果が待ち受けているのだろうか。
Oh,
一進一退の勝負となった決勝戦。1本目はドスカラスと剣道がダブルのトペを決める間に浜田が裏からなのでブルドッグ KT を仕留め先勝。2本目はまたしてもエースの面目にかけて浜田が非常なまでの頭突きの連打からバックドロップでクーリーを KO。 浜田、ドスカラス、剣道組が 2-0 のストレートでユニバーサル最強トリオの称号を手にしたのだった。今シリーズ突如として登場したスペルニーニョ、ラガルデ道場からの留学生という触れ込みで参戦したが、ローリングスボットやラ・ケブラーダをいとも簡単にこなす驚異のデビュー、ファンや関係者を驚かしたのだった。スペルニーニョに異変が起きた。3月13日の後楽園大会で敗れたガンテスがニーニョの正体をメキシコ修行中のマサ・ミチノクだと叫んだからだ。ガンテス発言に自らマスクを外し、正体をマサ・ミチノクと宣したのだった。突然の凱旋となったマサ・ミチノクは翌14日、なんと浅井義弘のテーマ曲デパラロスで入場。さらに忍者マスク、浅井本人から譲り受けたというコスチュームを着用、ポスト浅井への意思表示をしたのだった。試合に先立ちまして両選手に花束の予定です。こんばんは、忍者サスケです。今回の、ユニバーサルプロレスリングの3月のシリーズは、2周年記念シリーズと、いうことでして、私メキシコで本当は修行していたんですけども、2周年記念ということなんで、いても立ってもいられずに、太平洋を泳いで、日本へ帰国してきました。それとメキシコで実はちょっと怪我を負いまして、まあ、その療養も兼ねての帰国なんですけども、
まあ、雨降って地固まるという言葉もあります通り、まあ、この怪我をバネにですね、まあ、さらなる飛躍を、したいと思いますんで、でまたこのシリーズが終わってから、またメキシコにすぐ戻って、また、じっくりとルチャの、技術をですね、マスターするべく、もうじっくりと修行してきますんで、で今日はもう忍者サスケでも、スペルニーニョでもなくて、素顔のマサミヒノクでやりますんで、皆さん応援よろしくね。ユニバーサルの最新情報をお届けするオーレユニバーサルホットニュース。
このところ婦人同伴で来日する選手が目立っているが、今シリーズでもブラソデオロ、ブラソデプラタ、エルテハノが愛妻を連れて来日、それぞれを紹介してもらおう。Le doy las gracias a todos mis amigos los japoneses, al señor Chima, de conocer Japón. Es una ciudad muy bonita. Estoy muy contenta de estar en Japón con ustedes. Gracias. Arigato. Arigato. Hola amigos aficionados de Japón. Me da mucho gusto estar en este hermoso país que lo amo tanto y siempre me ha gustado. Estoy muy contenta de ver los triunfos de mi esposo y todos los luchadores mexicanos. Les mando un saludo a todos y gracias por todo. ¡Ush! Pues me siento muy contenta de estar aquí. La gente es muy buena, me ha tratado muy bien. Es un país grande, muy bonito y espero regresar otra vez. Esperamos vernos una vez más, el Tejano y su esposa Ana María. Una vez más por aquí en Japón, para el próximo aniversario de esta empresa. Y que sean todos muy contentos, muy felices en sus hogares. Hasta luego. San月生まれのルチャドールとして、ブラソデプラタとパワースラムジョニーがリング上でハッピーバースデーと祝福された。しかし、いつものようにケーキは顔にぶつけられ粉々に。場内は爆笑の渦となった。今シリーズも全日本女子プロレスよりユニバーサル初登場となるデビー・マレンコが参戦。マレンコ道場仕込みの関節技とスープレックスで前田薫を押しまくった。前田薫デビー・マレンコの2連戦をダイジェストでお届けしよう。Yeah!
シリーズで2周年を迎えたユニバーサルプロレスリング、旗揚げ当時から支えてきたグラン・ハマドとパニッシュ&クラッシュにそれぞれ2周年の感想を聞いてみた。おめでとうございます。どうもありがとうございます。ハマドさんにとってこの2年間振り返ってみてどんな2年間でしたか？そうですね、本当にもう波乱万丈のね、もう勝って負けてもう本当に痛い目にあって涙流して喜んで、もう本当にそういう2年間だったです。ベストマッチっていうのはですね、もう苦い思いばっかりの試合なんですよ。ワイオに負けた、ね、杉野に負けた。で、今までやってきてね、本当にここで一番新しくね、今自分の記憶に残ってるのは昨日ですか、あのパニッシュ&クラッシュと三徳組とね、で私とドスカラスと剣道ですか、組んでやった試合ですね。もうパニクラがね、本当に良くなってきたし、もう本当に一時はね、もうここで関東取られるんじゃないかなというところまで攻められたし、結局ね、私は日本人なんですよ、どこまで行っても。だから日本へ帰ってくれば、なんていうのかな、もう先頭に立ってやるしかないでしょ。そうなってくるともう人一倍ね、動いたりやっぱり神経使って気使ってねやってるし、もう日本の方がずっと疲れますね。あの日本のファンの皆様の反応なんていうのは、もう最高ですよ。だからもうほとんどメキシコでねやってるのと変わらない状態でもうリングに上がってファイトできるし、今の場合だとね、あのお客さんがなんていうのかな、選手をね引き立てて持ち上げて、もうこれでもかこれでもかという状態に持ってってくれてますからね。すごく本当に楽しく、まあ楽しいって言い方はおかしいけど、目いっぱいリングの上で試合できる状態作ってくれてます。選手一人一人がね、ものすごく自分の特徴を持って自分のスタイルを持ってるわけですよね。でもう飛んだり跳ねたり、もう笑わせたり、まあ笑わせたっていうことはおかしいけど、そんなような感じでね、すごく楽しいもうプロレスでしょ。だからもう自分もね、本当にのめり込んでどこまでもやっていきますよ。やっと2周年を迎えて、もうなんていうんですか、もうここまで切れました。これは選手一同ね、もう頑張ってやりますので、またよろしく応援してください。どうもありがとうございました。どうもありがとうございます。最初始まった時いっぱいあのインディペンデントって言われる団体いっぱいできて、それでまあ残るかっていうのも心配だったんですけど、まあそれなりに2年間やってこれたんで、まだまだ今これからもあるんですけど、まあ2年間充実してたなと思うんですけどね。そうですね、まだまだあの課題みたいのはたくさんあると思うんですけど、まあ、無事2年間、まあ、いろいろ移籍問題とかあったんですけど、無事2年間来れたということで、まあ、良かったと思ってますね。あのメタリプレの団体っていうのを旗揚げしたんですけど、あのその辺の戸惑いってありましたか？自分はあのルチャはあんまり全然知らなかったんですよ。実際旗揚げのメンバーで知ってた選手はペルアグアイオとか、自分ネグロカサスもスプラストも知らなかったですからね。そういう戸惑いとかたくさんありましたね。やっぱりなんていうんですか、他のプロレスのスタイルとかルチャのスタイルってやっぱり全然違いますから、そういうのでやっぱり戸惑いがありましたね。やっぱりルチャっていうとみんなあの
飛んだり跳ねたりしてますからね、軽々しく思うんですけど、やっぱり実際は基本はちゃんとしっかりできてますし、やっぱりすごいですからね。だからやっぱり全然違いましたね、思ってた通りと。当たってみて強いですし、力もありますし。自分はアメリカンスタイルとか好きだったんですけど、やっぱメキシコ行ってやっぱルチャー好きになりましたね。やっぱやってて、なんていうんですかね、楽しいっていうか、なんていうんですかね、やっぱルチャー独特のノリがなんか病みつきっていうんですかね、たまんなく良くなってきましたね。で、日本で試合やってますと、やっぱり2ヶ月に一遍とか3ヶ月に一遍なんで、向こうだとほとんど毎日試合ありますからね。やっぱり実戦の経験を積まないと上に進歩しないですからね。実戦の経験を積めたってことでいい経験になったと思うんですけどね。自分は1回だけしか当たらなかったんですけど、目黒勝也さん。やっぱカーボーイズが一番。カーボーイズやるときは自分ら完璧に悪役なんですよ。だからもう自分らめちゃくちゃガンガン攻めて悪いことばっかりやってましたけどね。そうですね、浅井さんが抜けて自分たちが急に繰り上げエースみたいになったんで、少しやっぱりプレッシャーみたいな感じましたね。でもそれはそれでいいと思うんですよね。もうそれは評価ですからね、見て通りの評価しかないんで、それもうそう呼ばれることは全然気にしないですね。ただ実力は徐々に自分のアップしてきてるって確実に思ってますんで、いつか確実にエースだって言われれば今はどうでもいい。やっぱり目の前にあるのが全てって感じですね。今のところもう先とかじゃなくて、もう切羽詰まってる状態なんですね、自分の中で。だからまあ今目の前にいるのはやっぱり今でもやっぱカウボーイズがなんかがこの辺にいるんですよね。だからやっぱりあいつらの実力的にも感覚が見てもまぐれで勝ったって言われないような形で叩きのめしたいっていうのがありますね。自分もそうですね、カウボーイズとやっぱりあとハマーさんですか。やっぱハマーさんの壁を越えないとやっぱりトップとは言えないんで、やっぱあの壁を越えて、はい、実力とも全部トップにですね。レスラー自身はあんまり考えてないんですよね。他の人はなんかスタイルって言うんですけど、あんまり自分らプロとレスラーはやっぱり同じプロレスですからね。やっぱりアメリカが来てもメキシコが来ても誰とでもできなきゃプロじゃないですからね、はい、これからもまあルチャっていう形で行くと思うんですけど、まあとりあえず一回見たらもう離れないと思うんで、今度はまた見たことない人はですね、連れて見に来てほしいですね。絶対損はさせないんで、よろしくお願いします。そうですね、もう2年だけじゃ終わらないで、もう3年も10年とかね、もうずっとこれからも頑張っていきますんで、よろしくお願いします。どうもありがとうございます。頑張ってください。以上、ユニバーサルホットニュースでした。スペシャル6名タッグマッチ時間制限3分勝負を行います。アドクは235番レキーロレット225番ゼネイクリー ユニバーサルのヤングパワー、パニッシュ&グラッシュ、ガンテツ先駆けにとって目の上のタンコブ的存在なのがアメリカ GWF からの刺客たちだ。グランエストレージャー最終戦ではついに6人タッグで日米新世代による喧嘩マッチが敢行された。
right in. Ready? Come on. All right, Larry, come on, come on. Give it up!
過激な喧嘩マッチをものにしたのはユニバーサルのヤングパワーだった。パニッシュ&クラッシュがダイナミックリンをスーパーパワーボールに捉えると、ガンテスがフランケンシュタイナーでロケットを好フォロー。
日本勢の完勝だった。シリーズ唯一のタイトルマッチとなったミショネロス対ブラソスの UWA 世界トリオ選手権試合。ブラソスは1987年8月パナマでの王座決定戦で初代王者となったルーツであり、いわば虎の子のタイトルである。ブラソスが EMLL に移籍後は実現不可能となっていたが、ユニバーサルでしか見られない貴重な大一番が実現することとなった。UWA 対 EMLL のメンツをかけたトリオ同士の対決といっても過言ではない。Vámonos rápido.
シグナスペシャルによりロス・ミシオネロス組一本選手Sure.
promises if you don't die. チームともパフォーマンスの全てを出し尽くし最高のお笑いプレーを見せたが、そんな中でも両軍はレベルの高いトリオテクニックを見せてくれた。メキシコではもう見られない本場のトリオ対決を制したのはミショネロスだった。
本シリーズの最終戦、メインイベントに組まれたグラン・ハマダ、ドスカラス、エル・イホデル・サントの UWA 最強オリンピオ軍対ロス・カーボーイズ、ドクトル・ワグナー・ジュニアのスーパーパワートリオの激突。最強トリオ決定リーグ戦では3位だったカーボーイズ・ワグナー組だが、その実力は傑出しており、これぞ UWA 最強トリオ決定戦と称しても異論はあるまい。Yeah.
Come on, Lakini! Come on!
本で初めてのドスカラスとエルイホデルサントの合体、そしてグラン浜田の頑張りでスーパーパワートリオの野望を打ち砕いた UWA 最強輪評軍、グランエストレージャ92のシリーズ名にふさわしい豪華トリオ戦はユニバーサル2周年記念興行のラストを見事に締めくくった。充実の最高レベルのトリオが集結した2周年記念大会グランエストレージャ92、グラン浜田、ドスカラス、剣道がユニバーサル最強トリオ決定リーグ戦を制し貫禄を示した。そしてロスブラソスの爆笑パフォーマンス、ミショネロスの味わい深いチームプレー、ロスカーボーイズドクル・ワグナージュニアの世界に通用するパワーサッポー、アメリカチームの突撃ファイト、そして明日につながるパニッシュ&クラッシュ3頭組の奮闘、すべてがファンを魅了するには十分すぎる内容であった。ユニバーサルプロレスでは今後も楽しく強くそして激しいルチャリブレの世界を紹介していくことに努めていきます。それでは次回もまたこのビデオでお会いしましょう。アディオスアミーゴアスタレゴ。